Tsurongowa, sha ngwa piye ok, ya ndo soma hakuu, wola ulo harimwa e telefoni ya ishiyo kabala nguswali. Ya Latwifu, ya Latwifu, ya Latwifu, ya Latwifu. Ya Latwifu, ya Latwifu. Ngoswali uzingara telefoni ngodo, ngo piye ok, halafu ngodo piye ok, halafu yasome hakuu ile wola ishiye. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahman. Bahe wola ishiye. Nguswali, nguswali, nguswali. Aywa. Kurat. Hayizo swala inu ngandzo ike ya khushuu. Mungu narisamihi. Riswali ndro ze fikira zikayo zaloni, ze fikira ziko ho swalani, yo nde mana Mtrume yamba ukana, إذا قدم العشاء، إذا قدم العشاء، إذا قدم العشاء، فقدموا العشاء على العشاء. Mtrume nde hamba, eka shahula shisha shelehwa, wandru wawadhini, mndru trende huli. Eka wono shahula pvo la ensha, nde shahula al-asha. Eka shahula shashipihwa shelehwa, hwisha ndru wawadhini, mndru trende huli. Mndru trende hule mba hindru randzi nge wende huswali. Za barindi, hauka eka hwende na pvala usa wono shahula, kuna udji concentré ne swala, kuna do fikiri ye swala, ze fikira zaho ngazidjo uka harimwa emba hindru ila, eba kapvwadjadja mndru yahala. Eba kapvwadjadja mndru yahala, eba kapvwadjadja mndru yahala. Nde mana Mtrume hamba eka ishahula ngisho prêt shelehwa, mndru trende huli, nge hwende ho swalani, ye fikira iko zaloni. Mtrume hamba ukana, eka uswani shosha uso. Uswani haja yenda ho mshanani, toilette. Ngawe na besoin yende mshanani, mndru henda, nge wende waswali. Utsudjo enda undjo harimwa e swala, ze fikira zaho ngotso fikiri ho mshanani. Ngotso fikiri kabla ngwandzo wende shosha uso, hwandiso fikiri shosha dingo, eka uswani shosha uso, ngwandzo wende ho toilette, allez avant. Comme ça tu restes tranquille. Ile swala ukaye tranquille, utsidjo kadja bwana tsuo, ba tsi bakisha na 2 minutes, il reste 2 minutes, il reste 2 minutes, il reste 2 minutes, il reste 2 minutes. E mana ngapvo bwana tsuo, yaka uswali, yo kiswa yadjiri ya kweli, mndru yaka uswali, basi pvo yaka uswali, haka hanikiwa e mdrumshe wahe, hapiha nyama na nkuhu. Basi pvo yapihe nyama ne nkuhu, yo kiswa ya kweli lo harimwa ye ziyo zahe kiswa mndru wambwa Djuha. Wo mndru wambwa Djuha yaka ufanya kiswa za kweli, zahahe. Basi ye mndru uwo haka uswali. Basi pvo yaswaliyo, e mdrumshe wahe hapiha nyama na nkuhu, viande ye poulet. Hamuhantsiza bavuni no mndru wahe. Il a laissé le viande, tout ça, et c'est, machallah, c'est bien. Il a laissé à côté. E mdrumshe hamwambiya uka, Djuhe, bo Djuha. Ngamroho, ye nyama sa tsipiha, ye mfi sa tsipiha, tsiyo tsi uhantsiza à côté pvo mndru dju yapvo uswaliyo. Ata siyo shele babu nubo kabla wa udjama baha, watsidjo dja paha lwesha, hadjo dja le nyama iyo ne nkuhu iyo bo Djuha, ata siyo bo Djuha, tsile nkuhu iyo ne nyama iyo. Wola mdrumshe ndza, wola Djuha nguswali. Djuha nguswali, handisa usome Fatiha, handisa, الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Djuha ngusomo, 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 ngwendo Djuha. Basi hatsona paha lidja. Wola Djuha habuwe matso nguswali, hadwandza ngalo usoni, hawono paha. Le chat, c'est à côté de viande. Le chat, c'est à côté de poulet. Ile paha likurubiye mabawa ya hohwa yala ne nyama ila ya ntibe ila. Le paha ngalandzo larenge nyama, na pvala nguswali, ye nguswali. Yangala swala mandiyo. E wanu wandru waswaliyo dje, swala mndru atso udji concentré ne swala. Basi pvo yaswaliyo yawona le paha landzo lirenge nyama. Basi hasomo surwa ya Qur'an. Sha ze fikira zahe, ye kadja soma ha Mungu, yapvo iyo tsi swala. Ye kadja soma ha Mnyezi Mungu e surwa. Kadja soma he swala, sha hatsunguwa surwa ya usoma yadunge le paha. Ye hatsunguwa surwa spécial yasome yadunge le paha. E ngodjo surwa yasoma, hasomo li ilafi Quraish. Halafu ye shini hapiye za nvu. Yapvo iyo swala ndrabo, hapiye shini za nvu hamba, li ilafi Quraish. Astaghfirullah al-azim. Il a dit, li ilafi Quraish. Ye shila le paha lirambiyo. Ah, c'est quoi cette prière ? C'est quoi cette prière ? Toi, tu as lire لإيلاف قريش à cause de chat. Astaghfirullah al-azim. Eba pvo iyo swala yakubaliwa, kadjasoma surwa indrwadji, sha hatsaha surwa na harufu spécial yadjo hapviye le pahali rambiyo. Basi hatsaha لإيلاف قريش, hayisomo, hayisasanya, hasomo, hayisasanya, لإيلاف قريش. Ye shila le pahali lali rambiyo netawe. Yapvo ye swala hama ndiyo ngofikiri ngedjoka ukubaliwa dje? Yapvo iyo tsi swala idjoka ukubaliwa bo wandru. Hayizo watukufu, Saad ibn Muadh hakana ndrongo ndraru yakauzifanya, basi eya mwando, hamba eka handjiyo harimwa ye swala, yeka fikiri mba ndrongo, itsotsi nde swala. Ze mbili zabaki, ngaridjo honana maudu tsena eka Mnyezi Mungu ariyehana mo, ngariziya ubo wakati usauhisa, wandru wahiwa préparer shahula sha ufuturu, ngaridjo uziya bo watukufu, ili ridjo uziya, handani raha redja ziya bo watukufu, yapvo ze ndrongo mbili zabaki ngizo muhimu, ngaridjo uzendeleya maudu, ba maudu ngapvo hamferi, ze mbili zabaki izo, izo nde zabaliya ye sujet. Ze ndrongo mbili Saadi yakaufanya zabaki, izo nde zabaliya wo mnofu ne le kondo hondo lahe darasa. Pvanu zinramba piya, pvanu inu nde nazi. Pvanu zinraka hamba rangu djana zinu piya inu nde nazi. Sha le kondo hondo, no mturazi, no mtuzi ne amferi, ngizo harimwa ze ndrongo mbili Saad ibn Muadh yadjoka uzivumbua, yakauzifanya duniani, ribakisha ne ze mbili zilo na ye amferi ne le kondo hondo ne ndjizi. Izo ngazidjo udja maudu. Raha redja ziya watukufu nganimweshelezoni tsena, ndrongo mbili ndjo utowe Fatiha yahatru riziye, ili ritowe Fatiha yahatru sontsi piya, nganimweshelezoni ndrongo mbili par une minute, eya mwando, watukufu, tsimwambiya no mwando nahe darasa, risa rindjiya le kume la hari lahe tumu, linde le kume wandru wakosamihiwe madhambi, linde le kume wandru wakosamihiwe madhambi, linde le kume wandru wakoutsudjwa, haina utsudjoka usamihiwe madhambi, haina utsudjoka ukubaliwa ye tumu, ye urambiyo hatawa, ye kafanya za ibada, ye uka faible, hauka le kume la mwando lila, lande ze rehma, zo tsorohoro wandru piya, rawayi, rawema, sha le kume la hari linu, linu spécial, laho wadjoka usamihiwe madhambi. Allah, Allah, bo wanasho hatru, Allah, Allah, bo wanaume mashabab, mndru atsitsudjwa, ba ze ntsu zinu mndru kamlemevu haku, mndru découragé haku, mndru rantsi ze ibada, hatsudjwa halatsiwa, yatsidjo samihilwa e madhambi yahahe, na rifanye ndjema, ili rikubaliwa ze ndjema zahatru, ze ntsu zinu, ili risamihilwe madhambi yahatru, mndru atsike mlemevu, mndru atsike fatigué, mndru nazingare ndrondrondro, iyo nde ya mwando nakahandza neshelezeze. Eya pvili, sa tsimuzisani yapvo, uka maudu ngarandzao ritowe Fatiha, emana maudu nde mwezi 11 yaho mwezi wa Ramadhani. Maudu nde mwezi 11 ho mwezi wa Ramadhani. Yapvo risa rindjiya le kume la hari, wandru wasamihilwa we madhambi. Maudu ngaridjo utowa ze Fatiha za haja, harimwa e darasa. Eka risa ritimize darasa, ngaridjo uhantsi 30 minutes, ritowe Fatiha za haja maudu harimwa e darasa, tsi basi, ngamdjo towa ze Fatiha za haja izo tsena, oharimwa ze swala za masihu. Yapvo ze Fatiha za haja zinu, ngaridjo uzitowa maudu harimwa e darasa. Un, deux, ngaridjo uzitowa tsena harimwa ze swala za masihu. Ika tsi djuha masihu ngamswali, ngaridjo utowa tsena ze Fatiha za haja izo za hanyu. Hayizo ngapvo wasa wapveha ze message harimwa ye SMS. Tsimwambiyani, déjà ngapvo nasa nawaona, eka mndru apveha message utsambe ndjeona, pvala tsiziwono. Be shwa ndja udjibu, pvala ngamina hazi, sha tsiwono ze message. Owapveha ze message zaheze Fatiha za haja, oharimwa ye Facebook, harimwa yele foto natiya, wapveha yeze message zahawo, wandru wadjivumbwe madzina hawo, ne Fatiha haja wakahitsa, sa tsiwono, ngamidjumwa tswandziha, ngamwandziho. Ngamina feuille, na cahier ngamidjumwa tswandziha fulani, ngwandzo Fatiha haja fulani. Fulani ngwandzo, ngamidjumwa tswandziha, randja timizi. Yapvo leo uhondra pvo tasi ngamdjo timizi, ili nidjaze, uhondra maudu pvo tasi, ili ndjo udjaze madzina ndro piya, neze haja wakauzitsaha, ili ridje riwatole Fatiha maudu harimwa e darasa, tsi basi, riwatole Fatiha oharimwa e swala ya masihu maudu, ika ridjuhe masihu ngariswaliyo, ridjo watole ye Fatiha haja pvo masihu. Hayizo, ya upveha, ya tsuwahi, na pvehe, mndru ngudjo djuwa ya pvehe harimwa e commentaire, le dzina lahe, eka kutsuhandza harimwa e commentaire wandru wa udjuwe, ngodjo djo pveho harimwa ye telefoni, ule dzina lahaho, ne ye haja waka utsaha haja indrini, ili nidjuwe ngaridjo hombelea dje Fatiha haja yahaho, upveho harimwa e telefoni, 07 53 45 21 42, 07 53 45 21 42. Eka upveha huono ndja hudjibu, pvale message idja idja tsiono, sha pvala ngami harimwa darasa, au ngami harimwa swala, de mana natsu hudjibu, sha pvala ze message ziwaswili. Tsiono wandru wapveha message leo harimwa e telefoni tsiziono, yeze Fatiha za haja mwaka uzitsaha, no wahe Messenger, hata Messenger ngapvo wazipveha waka utsaha, hata ze commentaire tsiziono, sha pvala raha ntsudjo utowa ngamwandziho e madzina pia neze haja ili ndjuwe, hauka ze Fatiha izo ina mndru ngandzo Fatiha spécial. Wola wandzo ya lolo e Fatiha he ngiyo différence, na wola wandzo msafara ngiyo différence, na wola wandzo mdrume ngiyo différence, ngizo différence, ili nandzihe nidjuwe, uka dua fulani ngarombelwo, dua fulani ngarombelwo, ili ridjuwe, yo nde ze habari bo watukufu wa kheri na baraka. Ezo e Fatiha iyo ngaridjo itowa, maudu ze Fatiha za hondro ngaridjo utowa, ha utimizi ili ritowe Fatiha riziye darasa, à la fin, pour terminer, ili riziye hata maudu ridje rendelee darasa, ngamwandzo nishukuriye o wanadamu waswiveo e darasa yahangu, ikao harimwa e page yinu yandzihwa Said Mohamed Djibril, ngwao 25 800. Yani harimwa ntsu mbili pvanu, ngwadjo waswili 26 000. Eka mndru hangaliya pvo dju yapvo, haina mndru djo buwe Facebook yahangu ya ndzima yapvo, yandzihwa ye Said Mohamed Djibril, ngudjo parisa ukana, suivi par 25 800 plus, 800 plus. Haizo wandru 25 800 zaidi. Na haina usiku ngwatsingo hendjeza. Haina usiku ngwendjezao. Yapvo wao ndo wasawafisha pvasa, wao ndo walo harimwa e page mndru yawonao ka suivi par. Sha pvo ngapvo wasa tsena, haina usiku watsingo hendjeza. Wao ndo walo suivi haina usiku waridungao. Sha pvo ngapvo woko karitsu wadjuwa, ngapvo wendji woko ngampartageo ze video ngwawonao, wao wendji, mpartage wawono, wao kwatsi harimwa e page yahangu, sho harimwa e page ye ndzima, e yahangu basi. Pvwatsina wao mpartage wadwangaliya ze darasa, sha ndo harimwa e page ye ndzima yahangu, weangalia pvo dju yapvo ngodjo ona ya affiché, ukana suivi par 25 800, iyo kheri nkuu ka wanadamu 25 000 ngwadungao mndru haina usiku, weshiliya darasa 25 000, iyo page ndzima, na pvo ngamina page zindji, iyo nde page ndzima, iyo ngwao 20 na madjana manane, naya, 25 800, iyo nde page ndzima, Said Mohamed. Ngapvo e page yasa tsena, yahe, ye page yasaya, Said Mohamed Djib, Said Mohamed Djib, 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 Said Mohamed Djib, Djib. Iyo ngapvo wendji tsena wadunga wo iho, ngodjo angalia, ngodjo hundra, wandru wadji iho wa affiché, wadunga we page iyo, wa wandru wadji tsena, wadunga we page iyo, wandru wadji, walo zihwi za wanadamu iho, wandru wadji tsena, ngamina e page yasa tsena, yabaliya Cheikh Djibril Comores, yabaliya Djibril Comores Courage, yabaliya Said, yani Djibril Courage, Djib, yabaliya Djibril Courage, iyo tsena ngiyo na wandru zihwi, walo yapvo tsena wandru wadji, wadungao, e page iyo tsena he Djibril Courage, ngwadungao, ngapvo page yasa tsena, ikao ngwadungao, e page ya mwiso ikao, ndo ilo na place ya hwajouter mndru wa nyumeni, nde page yabaliya Said Mohamed Djibril Mkolo. Iyo nde ilo namba place ya hwajouter ami wa nyumeni basi. Sha ze page zadunga pvo pia, zidjaya ze ami, o wadungao, tsi mpaka mndru ake ami, au ke ami ya uka 5000, idjaya ya mwando, ya pvili, idjaya ya raru, idjaya ya nne, idjaya ya tsanu, idjaya ya sita, idjaya pvanga si harimwa ya fukare. Harimwa ze Facebook ngasi page ya fukare, au ka ze sita zidjaya kapvatsi place ya utriya ami, ngaso harimwa e page ya fukare, ya hwajouter wandru wa nyumeni, ye page ya nyumeni iyo, nde yabaliya Said Mohamed Djibril Mkolo, iyo nde ya nyumeni, déjà isa iwaswili 3000 tsena harimwa ze ami, isa iwaswili 3000, na iyo ndio rabu wa nyumeni, nyumeni juzi, ise wasuli 3000 amis wa nyumeni, yapvo ngarajouté o wa nyumeni yapvo tsena, tsi hali yapvo ngedjo udja yaridjo ubwa yasa tsena ya hwajouté wasaya, hayizo apvo eka rudo angalia harimwa ze Facebook, ye namna waficheo, yapvo ngaridjo parisa uka déjà ya 100000 za wanadamu ngwadunga we darasa, 100000 plus ya wanadamu, 100000 plus, ngaridjo parisa uka zaidi ya 100000 za wanadamu ngwadungao ze darasa, iyo Facebook basi, watsino wadungao YouTube, ho malahoni, wadungao harimwa ze télé zahawo za YouTube, wao mbali, wadungao harimwa ze Facebook, so malahoni mbali, sha mtsovumbwa wao, zitsungwa affiché na izo pia, wananyasi ngarimshukuria wani nyontsi pia, wanadamu mdungao ze darasa, ro harimwa ze Facebook, ro harimwa ze YouTube, ro harimwa ze Messenger, ro harimwa ze WhatsApp, ro harimwa ze Imo, hauka Imo déjà wasa wa dépasser mina liste yindji harimwa Imo, wasa wa timu zihwi za wanadamu, mina wanadamu wendji harimwa Imo, wadungao ze darasa niko wapvesha Imo, ngapvo wasa wa enregistré harimwa WhatsApp, yahe numéro namnikaniyo, 07 53 45 21 42, wendji walio harimwa WhatsApp tsena wadungao ze darasa za WhatsApp, ngarimshukuria woni nyontsi pia, Mngu amnikeni za kheri, Mngu amnikeni baraka, na ulaani she itrendwa shaho wandru wakandza wapirate ze page zahangu, ngapvo page mbili, wo zikandza zipiratewa ni wandru wa roho mbi, na wala wandru wanafiki, watsodjiviwa ne mirongo ya Mngu, watsohandze dini, ngapvo page mbili, uka ngamina page zindji, ngamina page mbili ziwahi zido piratewa, sha alhamdulillahi, owo wandru wa Facebook, le shirika la Facebook, wanipvesheya ze message, wanijuliza uka ordinateur fulani, numéro fulani, mndru ulo mahala fulani, haka handza ndjiyo harimwa ze page zahaho, e uwo ndawo tsi ndawe, tsiwadjibu tsamba uwo tsi ndami, hayizo tsiwademande wanere photo laho wandru wao, wanere ne numéro téléphone yaho wandru wao, ridjuwa hudja ripublie, mwone e maadui waho usilamu, watsodjiviwa ne ze ndrongo za Mngu. Hayizo tsitsaha le shirika la Facebook, tsiwambiya ukana, uwo tsi ndami mndru yakandza ndjiye o wakati uwo, no wandru walo mahala fulani, uwo tsi ndami narumia ordinateur iyo, uwo tsi ndami, tsiwatsaha Facebook uka, ani mtsahoni, mnereye ye numéro téléphone yaho wandru wakandza wandjiye harimwa ye Facebook yahangu ye ze mbili izo, nimnambiye tsena, mnereye photo lahawo tsena, tsiwatsaha wanere photo laho wandru wakahandza wapirate, watsushinda, hauka Facebook wa bloqué, walashinda, wanereye madzina hawo, ika ngwadjo unishinda, ne mafoto yahawo, ne ze numéro téléphone zahawo, tsitsaha Facebook wamba ngwadjo unireya, sha raha kwadjanereya ngamlindo Facebook, eka isa wanereya ngamdjo publie mafoto yaho wandru wao, ngamdjo publie ze numéro téléphone zaho wandru wao, ngamdjo publie ze numéro ordinateur wakaurumia, ili wakahandza wapirate, wamenye ze ndrongo za Mnyezi Mungu na mtrume pvo zambwao. Hayizo ngarishukuriyao Mnyezi Mungu yarihifadhwi, ngarishukuriyao Mnyezi Mungu urihifadhwi, Mnyezi Mungu arihifadhwi no waheze roho mbi, yarihifadhwi no waheze roho mbi, Mnyezi Mungu arihifadhwi ne maadui, Mnyezi Mungu arinike za kheri, hata mpaka ndapvo wananyasi ngarimshukuriyao, ze darasa za mwando, rika udofanya, ridohundra en direct wako hafishe pvanu basi, wakauka 300, 300, waheya wadja 400, 400, waheya wadja 500, 500, waheya hata ngwadjao 700, 700, wa dépenser 700 ngwendao, hayizo iyo kheri, waudu atsi ngo hafishe pvanu, apvasa wakati ngwadjo hata 700, wakati wadja 800, 800 en direct, apvo izo rekodi za kheri, zonesa uka wanadamu ngwandzao ye dini, wanadamu ngwaona mahaba, Mngu nambarikini, yamdjazeni kheri, ba inu kheri, na apvo eka udjwandza wangaliye wandru wa siasa, ngwafanyao ze direct zahao, ngodjo parisa 50 personnes, uparise 100 personnes, uparise 20 personnes, uparise 200, ewo mwiso eka waswili 500, wandru wamba apvo harenge rekodi, wandru wambilwa ka hadungwa ni wandru direct walo 500, wandru wamba harenge rekodi, si saba ze darasa karitsuwa za ndrongo za 500, si ngasi plus, si ngarendao, si karitsi harimwa ndrongo za 500, hayizo ngasi harimwa ndrongo za 600, ngasi harimwa ndrongo za 700 na 800 na 900 ndiho rendao, na mtswangalo walo ya pvapvaha, wasa waka waswili 700 plus, randiso ziya, wandru wandiso djiconnecter, wandiso roha, déjà ngasi 600 plus ngarendao rika 700 na 800, hayizo iyo kheri nkuu, iyo neema nkuu watukufu, Mnyezi Mungu ngudjo mnikani za kheri yambarikini, he mahaba hanyu ne dini no usilamu, Mnyezi Mungu namnikeni ze haja zahanyu, yarinike ze haja zatru sontsi piya. Al-Fatiha. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا رب العالمين. اقض حوائجنا، ألف بين قلوبنا، استرنا ولا تفضحنا، وسهل لنا أمورنا، وارزقنا ذرية بنين وبنات، وبارك لنا مع أولادنا بناتنا أهلنا، واغفر لنا ولوالدينا، وارحمهم كما ربونا صغارا، إنك بالإجابة جدير، وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Ngaridjo honana maudu harimwa darasa. والسلام عليكم.